Али иу чызг Лоховаимӕ, колхозон рӕсугъд чызг дыууӕ куы зариккой. Мӕ дын ахӕм зард кодтой мӕ. Куы фесты зард, уӕд мӕ мӕгуыр зӕрдӕ афтӕ куы бакӕнин. Мӕ уд уа фӕхъӕуы ирон чызджытӕ агурут, ма афтӕ зарут. Фидар мыл зӕгъын, хӕс кӕнон мыл бирӕ Все было. В жизни все было. Мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр нӕ кӕндзӕн, нӕ мӕ уыцы минут батерпеть кӕн. Ну, от силы дӕс минуты. Стӕй йӕм ӕрбацу мӕ мӕ цыма ӕппындӕр никуы ницы уыди. Ӕртуазмӕ лӕгӕн уӕллаг рӕтты гыццылтӕ сывӕллӕттӕ. Мӕ уыдоны уарзондзинадимӕ лӕг лӕг ахъуыды кӕны йӕхимидӕг, ома сырсырдта иунӕг Ермогаимӕ куы хыл кӕнон, уӕд чысыл рауайдзӕни. Ни ӕппындӕр. Мӕнӕ ми ӕртӕккӕ гыццыл внучкӕ дӕсмӕйы Правнучка. Правнучка, о, уже правнучка, лӕг уже ай бынтон куы ныззӕрӕди. Цӕмӕй дӕ лӕппуйӕ исты рауайа, мӕ дӕ сывӕллонӕй, уый тыххӕй йыл фу-фу кӕнын нӕ хъӕуы. Мах-иу бӕгъӕввадӕй сыстӕм ӕртӕ фаллаг фарсмӕ та дурыл дӕ къахы скъуырмӕ тайӕд мӕ туг акалдимӕ, рыг сисмӕ ӕркалмӕ та найын ма сувӕрдӕмӕ. Циу, йӕ къӕхтыл куы слӕууа, ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, особенно лӕппу. Уӕдӕ, уӕдӕй хъӕуы афтӕ ахуыр, цыма мӕнӕ дӕхи нӕу, мӕ дзы исты рауайдзин. Ӕз ныууагътон военный училищейы ахуыр кодтон, мӕ ныууагътон. Причины были афтӕ. Мӕхи взӕр дардтон, короче, молодойӕ. Ӕмӕ уырдыгӕй куы ссыдтӕн, уӕд мын бирӕ рдхордтӕ уыди, между прочим, дыгурон лӕппутӕ. Уыдысты хорз лӕппутӕ, такие голоса у них были, зарын тедтӕ. Мӕ гыццылӕй мӕ зарын уарзтон. Иры хъӕуӕй ӕрсӕсыдыстӕм армянский уынгы бынмӕ. Балаты Володя чи у, заргӕ чи кодта театры чи хъазыди, Владимир Давидович, уый уӕлӕмӕ ссӕуы представительный галстук мидӕг такой, уӕд ма молодой дӕр уыди. Мӕ дын нӕ баурӕдтам афтӕ зӕгъ, ӕд лӕппутӕ, кӕцо зарыди кӕ? Мӕ иу Кертебиев Рамазан, уый дын афтӕ мӕ дам Алик. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъ, ӕз зарын куы зонин, ӕд дӕлӕ филармонийӕ мӕ фӕзылдтӕн, мӕ фӕсӕуын. Ӕмӕ дын мӕн афтӕ, стӕй афтӕ, лӕппутӕ тӕрсгӕ ма кӕнут. Ӕз мӕнӕ Баллаев дӕн, мӕнӕ заргӕ чи кӕны, уый. Мӕ трудовой резервтӕ цӕуынц Мӕскуымӕ, Всесоюзный смотр трудовых резервов был. Мӕ дзы хъӕуы зарджытӕ. Мадам это, мадам, хама иу хатт мӕныл афтӕ ныххӕзи уынджы, йӕхӕдӕг афтӕ, хама иу хатт мӕ сис. Ӕз дӕр ныууӕлӕли кодтон уӕд. Мӕ айдӕр бахъырныдтой нын все туда-сюда, мадам, дӕ мыггаг кӕмӕй у. Мӕ уӕддӕр не ууӕндыдтӕн зӕгъын, Багаев зӕгъын. Мӕ та дын Кертебиев афтӕ, Теблоев у, цавӕр Багаев у? Дӕ зӕгъыл хӕссын дӕ хъуыддаг и. Мӕ дын, мӕнӕ дӕ кӕд там ахуыр кӕнут, уӕд уын освобождение скӕндзыстӕм через Министерство просвещения иу иннӕ. Мадам, на стационаре побудете здесь, и, мадам, все будет хорошо. Хорз ма дын райсомӕй Ернемецы мӕнӕ ныццыдыстӕм. Ернемецы это напротив тысячи мелочей. Уыди уӕдом. Ма дзы уыди гыццыл сценӕ. Ӕз дӕр уым баздыстӕм, ӕрбадтыстӕм али иу чызг Лоховаимӕ. Колхозон рӕсугъд чызг дыууӕ куы зариккой. Мӕ ахӕм зард, говорю, ник фехъуыстон. Мӕ дын ахӕм зард кодтой мӕ. Куы фесты зард, уӕд Луховайӕ разӕй ӕрхизы мӕ афтӕ, мӕ мӕгуыр зӕрдӕ афтӕ куы бакӕнин. Мӕ уд уа фӕхъӕуы ирон чызджытӕ агурут, ма афтӕ зарут. Райдыдтам дын ӕмӕ Къоста Цӕболты балетмейстер нын уыди рухсаг уӕд. Уый нын, значит, двухэтажный симд сӕвӕрдта, мӕ же хъуыди зарын ӕрсимут мӕ тымбыл симдӕй. Мӕнӕ та Аликама ныззармӕ та, мӕ та уӕдӕ ныззарыдтӕн уӕдӕ сыхуыдтаид. Мӕ дын стӕй через некоторое время мын афтӕ зӕгъы, Алик, мӕнӕ ма ахӕм слӕу. Кафы, мӕ зӕгъы, кафы мӕ мӕ къахӕй сын нӕ зоны мӕ зӕгъы. Слӕу, слӕу. Уӕд райдыдтон кафын иу иннӕты, уыдӕттӕ мӕ пӕлынӕй нӕ, фӕлӕ иу ӕртӕмӕй фӕстӕ мӕ мӕрыг дӕр ничиуал ӕййӕфта сӕ. Баззадтӕн иу мӕ иу дӕр райдыдтон, мӕ хид-иу калдтон тудӕз. Ӕмӕ иу уырдыгӕй райдыдтам, стӕй Москву, Москвумӕ ацыдыстӕм. Ма рядом через, через мост уыди парк Сокольников. Мы Рома молодые, молодой лӕппутӕ мӕ чызджытӕ мӕ чызджытӕ-иу сӕ сӕрыхъуынтӕ нал фӕистой-иу. Даргъ кабута цыма йӕхи сты. Ма все на танцы ходят, а и на шавы. Мӕн чидӕр лӕппутӕ афтӕ Света ма майкӕ мын ӕхсынӕ. О, ӕхсынӕ, рывӕрдамӕй дӕлӕуым. Иннӕ мӕ хӕдон мын ӕхсынӕ, о, рывӕрӕй. Мадам, дӕу дам ницы хъӕуы хорз лӕг. Лӕппу, дӕу дам ницы хъӕуы, мӕ мӕхиуыл къухтӕ нӕй. Грубый уыдтӕн мӕ. Короче, азылдыстӕм, танцтӕм ай нӕ. Мӕнӕ нӕ чызджытӕ чи сты, уыдон. Бантъӕрынц афтӕ, белый танец. Сӕ поведение чи уый мӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ цӕуы, мӕ дзы мӕхи мидӕг афтӕ куы бакӕнин. Хӕдзармӕ кӕнын сывзӕр йеддӕмӕ куы ничи баззадонӕй. Ӕмӕ, короче говоря, стӕй ӕрбацыдыстӕм фӕстӕмӕ нӕ райдыдмӕ общежитие уыдмӕ мӕ. Ай уӕд мӕ сын сӕ хатдӕттетӕ ныхсадта иу иннӕмӕ сын сӕ повесила мӕ афтӕ дӕлӕ дам уӕ хӕдӕттетӕ уӕ майкӕтӕ. Хорз мӕ Ну, уӕд иннӕ бон уже смотр райдыдта. Короче говоря, мах рамбылдтам. Мы выиграли гран-при тетӕн радтой. Ардӕм ссыдыстӕм фӕстӕмӕ уӕдӕ сывдаитмӕ. Аимӕ сӕрын райдыдтам уӕдӕ сывдаитмӕ. Ас Средний Азимӕ ӕмӕ не фсымӕр уым уыди. Рухсаг амарди, уый дӕр ме мном уыди Алик. Мӕ уым сардимӕ, дам, цом-ма фенӕм ӕй, куыд у туда-сюда, мӕ ардӕм ракӕнӕм. Мӕнӕ цыдыстӕм уырдӕм, ссардтам ӕй иу иннӕ туда-сюдамӕ. Уым баззадыстӕм, короче, Сергея. Он вообще мне, он вообще стеснялся, он ко мне даже не объяснялся ничего. В общем, армимӕ куы кодтой, уӕд нын уыди подруга Терехова Света. Уымӕн афтӕ, мӕ зӕрдӕмӕ, дам, цӕуы, дам, дӕ хъус дар. Ницы хуызы, дам, ӕй ныууадздзынӕн. Уымӕн афтӕ загъта. Ӕрзагъта, нӕ загъта, уый нӕ зонын, но она, уый мын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ. Ай армимӕ ацыдис, армийӕ ссыди. Мӕ, конечно, ныллӕууыди. Мы должны вместе и все. Хуыцауӕн кад. Фидар мыл зӕгъы, хӕс кӕнон был бирӕ Все было. В жизни все было. Фӕлӕ коммӕгӕс мӕ бӕрондзинад, цӕмӕй цард ацӕуа уал азы. Мы вот так до сих пор живем. Все переносим, все сносим. Если не переносить друг друга. Ой, диссаг. Коммӕгӕс. Хылтӕ дӕр куы нӕ кодтам. У нас знаешь как? Все было. Ерирунал. Мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр нӕ кӕндзӕн, нӕ мӕ уыцы минут батерпеть кӕн. Ну, от силы 10 минуты. Стӕй йӕм ӕрбацу мӕ цыма ӕппындӕр никуы ницы уыди. Быстро он забывал. На дзыхӕй дзурын, это вообще что-то. Это что-то. Фӕлӕ нӕ уый, цӕмӕй цард ацӕуай, афтӕ уый тыххӕй бӕрондзинад хъӕуы, бӕрондзинад. Мӕнмӕ дӕр недостатоктӕ, алкӕмӕ дӕр, ахӕм адӕймаг нӕй недостатоктӕ кӕмӕ нӕй, фӕлӕ бабыхс, бабыхс, быхсындзинад хъӕуы. Нӕ фыццаг чызг чи у, уый нӕ ном амарди. Ӕмӕ ну, мӕ настроение, мӕ настроение фехӕлди. Ӕр сывӕллон гыццыл куыстӕй-иу растытӕн куыстӕй. Мы та рахива, мӕ ай уже чувствовать ее кодта сывӕллон, что я вот сейчас зайду. Ахӕм афтӕ уыди йӕ хабар. Сывӕллон куы амарди, ӕз кусын райдыдтон айдӕр, уӕд За 10 минут мы потеряли. Мӕ настроение нал уыди мӕ зӕн, давай поехали, я говорю, Ирыстонмӕ, я говорю, поедем. А мадам, короче говоря, пятитонный контейнер райстав, все туда-сюда, меня байжак там меня. За 23 рубля контейнер сюда приехал, в рӕстӕджы. Ӕмӕ 49 рублей та самолет уыди. Дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ ссыдыстӕм ардӕм ӕмӕ ардӕм мӕ отец магас уыди туда-сюда мӕ дзауматӕ калын куы райдыдтой, уӕд лӕппу адон кӕм уыдысты. Адон мын мӕнӕ зӕгъын таджиктӕ балӕвар кодтой. Ӕмӕ, ну, короче говоря, стӕй уӕд город Малыгъдыстӕм возле турбазы купили, значит, общий двор балхӕдтам, иу комнатмӕ полуподвал за 1800 рублей. Ӕмӕ сӕры райдыдтам ӕдӕ уыдаид иу иннӕмӕ. Ӕз ансамблмӕ куы бацӕуин, мӕ мады фсымӕр Петя Ханыкаты, Ханыкаты хӕрӕфырттӕн, уый мӕ куы бакӕнид уырдӕммӕ. Марина Кесаева ӕмӕ Хашмил Петрович ма этот Батырбег Сопоев, они принимали уӕд лӕгты. Ма дыма асимынмӕ кодтой, асирынмӕ кодтой, все туда-сюда ма дын Хашмил афтӕ зӕгъы, молодой лӕппу, ну, 19 лет. Нормальный, высокий парень, мадам. Это, да мы как, рахиз мӕйы фарсты, адон, дам, сӕхи варас. Мамыл приказ акодтой сразу къулыл, значит, приняли меня, уӕдӕ судаид. Ну, райдыдтон заниматься кӕнын, уӕдӕ шы. Адон-иу хӕцыдысты, уӕд-иу мӕхӕдӕг филармонийы райдыдтой та-иу кусын-иу цъӕхилтӕ хсарид. Иу лӕппутет. Ай хид калӕм. Ну, стӕй уӕд иу гастрольтеттӕ куы уыди, уӕд молодой лӕппу нӕ уыдтӕн мӕ-иу афтӕ, мӕ та-иу афтӕ зӕн. Давиды фырт Сайвайы училищетӕ хъуыди, ай мӕнӕ зӕнӕт ку. Смогу. Ӕмӕ, короче говоря, фӕстӕмӕ та Средний Азимӕ схызтам, ацыдыстӕм аимӕ. Вот, Аланы тыххӕй. Уже были лӕппу чызгмӕ нын лӕппу Лейла райгуырдис, она закончила Краснодарскую академию культуры режиссеру. Мӕнӕм нӕхимӕ вот она организовала театр, нӕхимӕ театр и собственный театр, киностудия собственная, театр. Мах занимаемся, старики там, молодежь занимается театральной студией. Это. Ну, мӕнӕ фӕстаг. Уӕддӕр звук нӕ кӕнут. Надо Къаддӕр, звук сӕ къаддӕр, адонӕй иуе дӕр адӕрдтой. Фӕстагмӕ, фӕстагмӕ. Там надо, надо сделать пьяну. Ӕртазмӕлӕгӕн уӕллаг рӕтты гыццылтӕ сывӕллӕттӕ. Уыдоны уарзондзинадимӕ лӕг кусгӕ дӕр кӕны, мӕгуыр хай дӕр гыццылӕй уӕдӕ сывӕллон схъомыл кӕнын, уый йед нӕу. Ӕмӕ лӕг ахъуыды кӕны йӕхимидӕг, ома сырсырдта иунӕг Ермагаимӕ куы хыл кӕнон, уӕд чысыл рауайдзӕни. Ни-ни ӕппындӕр. Ну, хылтӕ та куыннӕ фестӕм уӕдӕ Посуда, посуда дӕр ма дам Посуда дӕр куы базмӕлы. Ахӕм теттӕ. Но пережили, перенесли. Дӕр ныртӕккӕ раз уже по 80 лет нам. Ӕртӕккӕ та ерысы хыл кӕныс кӕнӕ мемӕ сыхайнаги. Все, слава Богу. Потеряла сына тоже. Зубы удалили, метастазы В 28 лет амарди. Мала психбольницӕй нӕхмӕ нӕгӕди его. Лейла ма. Лейла та Лейла лӕгта. Лейла лӕгта ихы бын бахаудта Бодровимӕ. Гагиев был такой конный Вот театр. они оба друг за другом ушли. 2000. Десятиборец, рекордсмен Союза был. Он вообще был бесподобный. Бесподобный лӕппу ихы бын бахаудта Бодровимӕ. Вот такие Съемка дела. И это все перенесли только я лично. За то, что я уверовала. 30 лет, считай, вот живу, а 50 лет, считай, не жила. Потому что это вообще жизнь была как в аду. А когда уверовала, вот тогда я перенесла эти. И три брата я потеряла тоже. Очень много, потому Свекор, свекруха, мама, ну, они прожили свое, тоже промучились. А я вот этих вот, что молодых я потеряла. И это все благодаря Иисусу, что я перенесла, пережила. И только в Боге можно жить, только в Боге. Остальное это не жизнь, это не жизнь. Ер мӕнӕн внуктӕй чызгӕн ӕртӕ лӕппуйы. Фӕд-фӕдыл ӕртӕ лӕппу сӕни. Ӕртӕ дӕдӕгай институттӕ фесты Мӕскуыйы. Хистӕр чи у, йӕхи институты, ну, иуылдӕр искусствойы Иу дыууадӕс раны кусы. Дыууадӕс раны кусы Мӕскуыйы. Йӕхи институты кусы, МХАТы кусы, ВГИКы кусы. Бирӕ рӕтты. В общем, бирӕ рӕтты кусы. Вот. Ӕмӕ бинонтӕ ӕркодта. Уый мах зонгӕ дӕр нӕ кодтам, фӕлӕ ӕрмӕст Уый дӕр ахуыргӕнӕгӕй куыста, и там. Уый дӕр ахуыргӕнӕгӕй куыста, ӕмӕ иумӕ мӕнӕ мир тӕккӕ гыццыл внучкӕ дӕсмӕйы Правнучка. Правнучка, о, уже правнучка, лӕг уже ай бынтон куы ныззӕрӕди. Так развитый ребенок. Ӕмӕ Ушын рцахста. Дзӕбӕх дӕсты. Ермӕнӕ хъуамӕ ссӕуы. Тӕккӕ экзаментӕ дӕтты йӕ Иса принимать. Принимать дӕр кӕны ӕмӕ йӕ студенттӕ чи сты, уыдоны дӕр та выпускать кӕнынц мӕ хӕуы тыххӕй. Мӕ йӕм ус дӕр атахти йӕ сывӕллон прививкӕ дам ын уым скӕнӕм, цыдӕр прививкӕтӕ сын кӕнынц. Ам дам нӕ кӕнынц, Мӕскуыйы дам кӕнынц. Цӕмӕй дӕ лӕппуйӕ исты рауайа мӕ дӕ сывӕллонӕй, уый тыххӕй йыл фу-фу кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕнӕ бынтон о ахаудта, кӕнӕ ахаудта, кӕд едӕй не рхаудта уӕле. Мӕйӕн тӕрс бӕгъӕввадӕй дам ӕй ма уарзут. Мах-иу бӕгъӕввадӕй сыстӕм ӕртӕ фаллаг фарсмӕ та дурыл дӕ къахы скъуырмӕ тайӕд мӕ туг акалди рыг сисмӕ ӕркалмӕ та найын ма сувӕрдӕмӕ. Циу, еры сын нӕма бахордта. Куы йӕ хъӕуа, уӕд скӕуджинимӕ бахӕрджин гыццыл. Сывӕллон мӕнӕ дӕ къухыл кӕугӕ йӕ къӕхтыл куы слӕууа, ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Особенно лӕппу. Уӕдӕ уӕдӕй хъӕуы афтӕ ахуыр, цыма мӕнӕ дӕхи нӕу, мӕ исты рауайдзин. Второйтӕм кӕмдӕр сыдтӕн ӕз второйтӕм. Уӕлӕ уӕллаг скъоламӕ сыдтӕн ӕз, фӕлӕ Маргозович кӕм кусы, уӕд уым зӕронд скъола уыди. Мӕ уырги. Мӕ хёргӕ ӕрбасӕй сыдтӕн мӕ лӕгтӕ, мӕнмӕ лӕгтӕ кастысты, уӕд иу 30 лет йедтӕ 25-тӕ кӕм цыдысты. Стӕй второй класстӕм цыдӕн. Ӕрбахи ахӕм хурбон ӕрбацӕуынмӕ хормаг. Ӕмӕ дын мӕм афтӕ, лӕбордӕ моровой. Сӕумӕ фӕхъӕр кодта. Рухсаг Ӕлборты Александр уӕд. Ӕмӕ мӕм иу сом, йӕ иу сом мӕм дӕттынц. Моровадам дӕлӕ диакъонтӕм ныууай, мӕ йӕ почтӕ кӕм и, уым дӕлӕ диакъонтӕн уыди зӕронд хӕдзар. Ӕз Александр, Коста Александр куыста буфетчикӕй. Буфетчик уыди иу комнаты. Мадам Памиртӕ схӕц тамакотӕ. Ӕз афтӕ о, зӕгъын, ӕртӕ мӕ сӕ мӕ хъусыл фӕхӕцди, ме рра тъӕпп кодта ноджы мӕм йӕ туг акалди. Мӕ дзы скуыдтон, ну, пацан, гыццыл пацан. Мардӕм ӕрбацыдтӕн мӕ сихорыл мӕ мадмӕ, фыд хӕдзармӕ. Уыдон раз кӕугӕ кӕнынц. Стӕй мӕ дын афтӕ мӕхи ӕрбастам ӕмӕ кодта, фыд уыдтӕн афтӕ. Лӕппу дӕ хъус садав скӕны. Мӕ ӕз нӕ куыдтон, пацан. Ӕртӕ мын зӕгъын, уым Александр раз зӕгъын мын ӕй зӕгъын. Фӕхӕцыдысты мӕ зӕгъын мын йӕ туг акалди. Сӕ тыххӕй дам. Мӕ галифетӕ дардта, сырыхъхъытӕ, фӕтӕррон. Мӕ зӕндӕлӕмӕ дуканимӕ ӕрвыстой мӕ сын нозтӕн, ай рон рафтыдта. Мӕ мыл балӕууыди, отец. Негодяй, ды дам мӕн сыпазорит кӕныс. Мӕ зӕронд лӕг дӕ, ӕви инвалид дӕ, хистӕр дӕр вите машинӕ мӕ та мӕ куы ныггуыпп кӕны, дӕ ронӕй. Мӕхи мидӕг адоныл тых кӕмӕ сафӕнӕм. Ахӕм хабар. Ныр та сывӕллонӕн замечани куы скӕнай, уӕд дын йӕ мад кӕнӕ йӕ фыд сывӕллонӕн замечани куы хъӕуид, уӕд ӕй ӕз нӕ зонын, мӕ дӕ уымӕ мӕ йе взӕр нӕ фӕнды, мӕ йын уымӕн кӕнын замечани. Ӕхсӕз операцийы дӕн по-женски. Ӕмӕ онкологи дӕр мын уыди. Мӕ амӕн загътой, зӕртӕмӕй фылдӕр дам нӕ хӕссӕни. А он тогда еще нож там мын куы загъта, вот только я себя представляла, 35 лет, молодая, красивая, мы зӕгъын, млада мы зӕрдӕ риссӕни, какие мысли были. Рӕсугъд дӕн ӕмӕ мыл адӕм тынг кӕудзысты. Ну тогда вот такие это. Ну тогда. А когда я уверовала, когда я уверовала, уӕд, слава Богу, за все, слава Богу. Чи ма уыдон цӕрынц? Ради внуков живем. Они с детства ходили со мной. Сӕ гыццылӕй аргъуан уыдысты. Ну, сейчас пока думают. Гыццылӕй Исайы йемӕ кодта ӕмбырдтӕ. Ӕз против был этого. Фӕлӕ-иу куысты уыдтӕн кӕнӕ-иу мӕ так смидӕг кодта, ӕмӕ-иу куы рацыд адон дӕр уже райдыдтой барын хабӕрттӕ. Мӕ-иу сӕрдыгӕй горӕтмӕ куы фӕсӕйластон, уӕд-иу Уастырджынӕй дӕр тау. Ӕстӕттӕ Уастырджы хуысгӕнӕг, ома та-иу гыццыл чи у, иу амӕн жаловаться кодта. Нет, там встает, мы там, Вастырджи, Вастырджи, чего там. Так один да так далеко. Кӕстӕр, кӕстӕр. Кӕстӕр. Нӕ йӕ уагъта. Царды, царды самый момент уыди, мӕнӕ сывӕллӕттимӕ уже сывӕллӕттӕй радуешься ими, сӕ афынӕй дӕр, сӕ райхъал дӕр, сӕ алцы хъуыддаг дӕр. Вот это, ой, ой, амондджын цард, амондджын. А когда вот так получилось с девочкой у нас, и врачи приехали, сказали, сильный глаз. К нам пришла в гости женщина, и вот ой, цыппар мӕйы зӕгъын, цомыдам цыма цыппар азы цӕуы, уже лӕугӕ дӕр скодта мын афтӕ хӕцӕнтӕй. Мӕ хой куы ацыди уый фӕстӕ, уӕд мӕнӕ мӕнӕ ацы сау куыд у, аджы фарс куыд у, ахӕм сау сау сси ӕмӕ 15 минутмӕ ай ма скорыймӕ атахти. Скорыймӕ вызвать цӕуӕдмӕ отошла она на руках фӕццаг сывӕллон. Фараст мӕйы вообще больничный там. Короче, я очень тяжело перенесла, перенесла и потеряла. Это вообще что-то. А когда вот дети есть, это вообще что? Это счастье. Да, Это да. самый период на царды мидӕг именно хеусрӕстӕг. Да, хотелось бы тогда уже. Ну, слава Богу за все, за все я сейчас благодарю Бога за все, за все. Да, я очень считаю себя вообще тынг диссаг скодта мӕ царды мидӕг Хуыцау. Ӕви бӕрз фӕсардыстӕм. Да, Мӕ ма ноджыдӕр сӕрӕмдзыр.